מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע"ב עמוד ב'. לאמיר אנהייבן דף ע"ב עמוד א', די לעצטע דריי שורות. לימא כתנאי. לאמיר זיך דערמאנען קורץ ווי מיר האלטן אט דערווייל. אונז האבן געהאט רב הונא וואס רב הונא האט אונז אויסגעלערנט א מענטש וואס איז א משוך. דאס מיינט צו זאגן, די ערלה איז אביסל צוריק ארויפגעקומען אויף א פלאץ וואס ס'זעט אויס מ'האט אים קיינמאל נישט גע'מל'ט. דאס הייסט אזוי, באמת ער איז א כשר'ע איד, מען האט זיך גע'מל'ט, אלעס כשר וישר. נאר דורך עפעס א געוויסע סיבה, צו האט עס געשלעפט, צו ס'איז ארויסגעוואקסן, די ערלה דעקט צוריק צו די מטרה, און יעצט דארף ער זיך גיין נאכאמאל איבערמל'ן, כדי צו עסן תרומה. אזוי האט רב הונא געזאגט, דאס הייסט, נישט אז דאס איז טאקע א חיוב מדאורייתא צו טון, נאר ער זאגט ס'איז א דין דרבנן, אז דו וועסט יעצט גיין עסן תרומה און דו ביסט א כהן, היות דו זעסט אויס ווי אן ערל, אפילו דו ביסט נישט, אבער היות דו זעסט אויס ווי איינס, האט רב הונא געזאגט זאלסטו וויסן מדרבנן דארף מען זיך גיין איבערמל'ן. און אויף דעם האט מען געהאט א ברייתא, וואס לכאו' אדער די ברייתא איז געווען א קשיא אויף דעם, אדער פארקערט די ברייתא איז געווען א ראיה צו דעם. איז על כל פנים האט מען געהאט א מקשן אויך, איינער וואס האט געפרעגט רב הונא, וואס ער האט געקלערט אפשר איז דאס אפילו א דין דאורייתא. אין אנדערע ווערטער, מיר ווייסן איינער וואס איז א משוך, כדי צו קענען עסן תרומה, דארף ער זיך גיין איבערמל'ן. און אויף דעם וועט די גמרא יעצט זאגן, לימא כתנאי, לכאורה קען ער אפילו זאגן אז ס'איז דא דא א מחלוקת תנאים, די איבערמל'ן כדי צו עסן תרומה, דאס איז א דין דאורייתא, אדער ניין ס'איז א דין דרבנן. און אויף דעם וויל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן לימא כתנאי, לכאורה האט דא איינער וואס האלט אז ס'איז א דין דאורייתא, דאורייתא פארלאנגט זאלסט דיך איבערמל'ן, און ס'איז דא איינער וואס זאגט ניין ס'איז נאר א דין דרבנן. ווי לאמיר ברענגען די ברייתא. די ברייתא רעדט דא פון א משוך. משוך אוודאי איז שוין א געמל'טע איד. נאר גראדע דארף זיך נאכאמאל עפעס איבערמל'ן כדי צו מתקן זיין עפעס. וגר שנתגייר כשהוא מהול. אזוי אויך א גר וואס האט זיך יעצט מגייר געווען. נאר גראדע אלס גוי האט ער זיך שוין געהאט געמל'ט. איז נאך אלץ עפעס דארף ער יעצט גיין מאכן. מ'דארף ארויסנעמען אביסל דם פון אים. איז ווייטער עפעס מוז ער דא גיין מאכן. אזוי אויך וקטן שעבר זמנו. אזוי אויך א בעיבי וואס איז געבוירן. נארמאל וואלט מען געדארפט מאכן דעם ברית אין אכטן טאג, פאר עפעס א סיבה איז עס געווארן אפגעשטופט. אזוי אויך ושאר כל הנימולים. איז ווער מיינט דא די ברייתא? די גמרא שפרינגט אריין די גמרא איז מסביר, לאתויי מי שיש לו שתי ערלות. איינער וואס האט א double skin פון די ערלה, די ערשטע האט מען שוין מסדר געווען די צווייטע דארף מען נאך מסדר זיין. אדער רש"י אויף א צווייטן פלאץ זאגט האט צוויי גידין, ווייטער די ערשטע האט מען שוין געמל'עט, דארף מען יעצט גיין מל'ן די צווייטן. אין די אלע פעלער דאס נישט די classical מילה. דאס מיינט צו זאגן אזוי, די classical מילה וואלט אייביג געווען, א קינד איז געבוירן, ס'איז די אכטע טאג, מ'גייט אים מל'ן היינט, דאס איז נארמאל, און אויף דעם זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, וביום השמיני ימול בשר ערלתו, די מצוה איז אויפן אכטן טאג, ווען ביום אויף טאג, דעמאלס זאלסטו גיין מל'ן דאס קינד. דא האב איך אזעלכע מענטשן וואס מ'מל'ט אבער נישט אויפן אכטן טאג, נישט די classical פאל. און אויף דעם זאגט מיר תנא קמא זאלסטו וויסן, אינן נימולין אלא ביום. די אלע וואס איך האב דיר יעצט געברענגט, הגם ס'איז טאקע נישט די classical, נישט דאס מיינט מען, אה, א קינד איז געבוירן יעצט צו די אכטן טאג, ביסט גערעכט, אבער נאכאלץ זאלסטו וויסן די תורה זאגט אונז, וביום השמיני, דאס מיינט ביום זאגט מען די תורה אויפן טאג, פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דווקא בייטאג דעמאלס מל'ט מען, ביינאכט דעמאלס גייט מען נישט מל'ן. רבי אלעזר בן שמעון אומר, ער קריגט זיך און ער זאגט ניין, ער זאגט אזוי, בזמנו, אויב ס'איז טאקע די אכטן טאג, דאס הייסט, classical פאל, די בעיבי ווערט געבוירן, און יעצט די אכטע טאג איז אנגעקומען, דארף מל'ן דאס קינד, דעמאלס ביסטו גערעכט אין נימולין אלא ביום, זאגט מיר טאקע די תורה זאלסטו וויסן, וביום השמיני, נאר אויף טאג, ביינאכט טארסטו נישט מל'ן, דאס איז אבער נאר ווען טאקע היינט איז די אכטע טאג, שלא בזמנו, אויב היינט איז אבער נישט די אכטן טאג, דאס מיינט שוין ממילא שוין געווארן אפגעשטופט, דעמאלס זאלסטו ווילן, זאלסטו וויסן, נימולין ביום ובלילה, אין אזא פאל קען איך נעמען דאס קינד, כ'קען אים מל'ן, סיי בייטאג, סיי ביינאכט, ס'מאכט נישט אויס ווען, וועלכע צייט פונעם טאג דו גייסט עס מאכן. האט די גמרא פארשטאנען מאי לאו בהא קמיפלגי, לכאורה, כ'על דיר מסביר זיין וואס די מחלוקת דא איז. לכאורה קען איך דיר זאגן אזוי, דמר סבר, תנא קמא האט געהאלטן, דו ווייסט מ'דארף עס אייביג מאכן בייטאג, פארוואס ווייל ער האט געהאלטן משוך דאורייתא. ער האט געהאלטן דער משוך וואס דארף זיך גיין דא מל'ן, דאס איז א classical דין דאורייתא. און מילא וואס גייט מיר אן צו דו ביסט א בעיבי וואס איז יעצט געבוירן, און דו האסט א דין דאורייתא וואס מען דארף מאכן א ברית מיט דיך, צו דו ביסט א משוך וואס מען דארף דיך איבערמל'ן, ס'איז א דין דאורייתא, די תורה פארלאנגט דאס. און פאר דעם זאג איך דיר אזוי ווי די תורה האט פארלאנגט ביי א בעיבי ס'מוז ווערן געטון בייטאג, איז דאס אויך מוז ווערן געטון בייטאג. מה שאין כן ומר סבר, מה שאין כן רבי אלעזר ברבי שמעון האט געהאלטן, ניין, משוך דרבנן, די גאנצע זאך איז נאר א דין דרבנן, און היות א דין דרבנן קען איך אביסל מיקל זיין, און טאקע ביסט גערעכט די תורה האט פארלאנגט מען זאל עס מאכן ביינאכט, דאס איז אבער נאר דאורייתא'דיגע מילות, די מינוט מען רעדט נישט פון קיין דאורייתא'דיגע מילה, דעמאלטס קענסטו עס מאכן ביינאכט אויכעט. און פאר דעם קען איך זייער גוט מסביר זיין וואס איז דא די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי אלעזר ברבי שמעון, איינער געהאלטן אז ס'איז א דין דאורייתא, ממילא קומט אויס, אה, דו מוזט דיך מל'ן מדאורייתא, איז פארשטייט זיך מדאורייתא טארסטו אויך נישט עסן קיין תרומה. מה שאין כן רבי אלעזר ברבי שמעון געהאלטן ניין, ס'איז א דין דרבנן, יא מען מוז זיך איבערמל'ן, אבער נאר מדרבנן. נאר וואס מדאורייתא, מעגסטו עסן תרומה, דו ביסט א געמל'טע איד. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן לימא כתנאי, לכאו' קען איך דיר ברענגען א ראיה פון דא, דער משוך דארף זיך גיין מל'ן כדי צו עסן תרומה, איז א מחלוקת צו ס'איז א דאורייתא'דיגע דין צו ס'איז א דרבנן'דיגע דין. אויף דעם די גמרא פרעגט עס גלייך אפ, די גמרא פרעגט ותסברא, וואס איך קען אזוי גלייך אפפרעגן, ווייל קוק אהער, א חלק פון די ברייתא איז דאך אויך געווען קטן שעבר זמנו, דער קטן וואס איז שוין אדורכגעגאנגען צופיל צייט, דאס הייסט שוין אדורכגעגאנגען די אכטן טאג, און אויף דעם זאגט מיר רבי אלעזר ברבי שמעון, זאלסטו וויסן יא מען קען אים מל'ן ביינאכט אויכעט. איז אויב זאגסטו מיר יעצט אז די גאנצע זאך וואס איך קען מל'ן ביינאכט איז ווייל ס'נאר דין דרבנן, איז דאס טאקע אמת? ומי איכא למאן דאמר דרבנן? איז דען דא איינער וואס האט געהאלטן א baby וואס איז יעצט געבוירן אז ס'איז אדורכגעגאנגען די אכטע טאג, מער נישט קיין דין דאורייתא מ'דארף מל'ן אזא קינד? אוודאי נישט. און אויב אזוי, אז יעדער איינער האלט דאס איז א דין דאורייתא, דארפסטו מיר נאכאמאל קומען פריש מסביר זיין פארוואס האלט ער מ'קען עס מאכן אפילו ביינאכט, און פארוואס תנא קמא געהאלטן ניין מ'קען עס נאר מאכן בייטאג. צו מחפיץ זיין זאגן אה, דאורייתא דרבנן? אוודאי נישט. ווייל רבי שמעון האלט, רבי אלעזר ברבי שמעון האלט אויך אז אפילו ביי דאורייתא'ס קען איך עס מאכן ביינאכט. און אלא מאי, די חילוק צו מאכן דאורייתא דרבנן קען איך נישט. און אויב אזוי לאמיר נאכאמאל צוריק אנהייבן, לאמיר פארשטיין וואס דא די מחלוקת איז. פאר דעם איז די גמרא מסביר אלא דכולי עלמא משוך דרבנן. און פאר דעם לאמיר נאכאמאל צוריק אנהייבן. וואס מען האט פריער געוואלט זאגן משוך איז א דאורייתא'דיגע דין לפי איינעם, איז נישט אמת. לכולי עלמא די גאנצע דין פון משוך, אז ער דארף זיך גיין איבערמל'ען, א דין דרבנן. און פאר דעם ווען ער וויל גיין עסן תרומה זאג איך אים ניין דו טארסט נישט עסן תרומה ווייל דו האסט א דין דרבנן דארפסט זיך גיין איבערמל'ען. okay, ווייסט מען יעצט דאס. יעצט וקטן שעבר זמנו, אזוי אויך יעדער איינער איז מסכים, ווען איך האב דא א קינד וואס איז אדורכגעגאנגען די אכטן טאג, מען האט אים נאכנישט גע'מל'ט, אוודאי דאורייתא בלייבט עס ווייטער דין דאורייתא, דאס קינד דארף מען גיין מל'ן, נישט קיין שום שאלה נישט אויף דעם. יעצט דארפסט מיר אבער מסביר זיין, פארוואס זאגט תנא קמא איך קען אלעס נאר מאכן בייטאג, נישט קיין חילוק וועלכע סארט מילה, און פארוואס זאגט רבי אלעזר ברבי שמעון ניין מען קען עס מאכן ביינאכט אויך געוויסע מילות. אויף דעם ענטפערט די גמרא והכא בהא קמיפלגי. כ'וועל דיר מסביר זיין וואס די מחלוקת דא איז. מר סבר דרשינן וביום, און מר סבר לא דרשינן וביום. דאס הייסט אזוי. תנא קמא געהאלטן, די תורה לייגט דא צו א ו', וביום השמיני. תורה וואלט געקענט זאגן, ביום השמיני ימול בשר ערלתו. וואס די וביום? וואס די ו' וואס מען לייגט דא צו? פאר דעם זאגט תנא זאלסטו וויסן איך דרשן דעם וביום, און איך זאג דיר זאלסטו וויסן די תורה וויל דא צולייגן. דו ווייסט וועם די תורה וויל דא צולייגן? ס'איז דא נאך איינער וואס דארף מאכן זיין מילה בייטאג. ווער איז דאס? א קינד וואס מען דארף אים מל'ן מן התורה. ווער איז דאס? די קינד וואס איז שוין אדורכגעגאנגען אכט טעג למעשה מען האט אים נאכנישט גע'מל'ט. אפילו יעצט שוין א וואך שפעטער, א יאר שפעטער, נישט קיין חילוק, וביום ס'מוז ווערן געמאכט בייטאג. זאגט תנא קמא, אז די תורה פארלאנגט יעדעס מאל אז א מילה, אפילו ס'איז שלא בזמנה, מוז עס ווערן געמאכט בייטאג. זאג איך דיר ווען רבנן זאגן ס'דא אזעלכע וואס דארפן זיך גיין מל'ן, איז האבן רבנן אייביג גוזר געווען כעין דאורייתא, און היות די מן התורה פארלאנגט די תורה יעדעס מאל וואס מ'דארף איינעם מל'ן, פארלאנגט די תורה ס'מוז זיין בייטאג. זאגט תנא קמא ווען רבנן האבן געזאגט אז איינער דארף זיך גיין מל'ן, ווי למשל דער משוך, ער דארף זיך גיין איבערמל'ן, זאגט ער ווען זאלסטו עס מאכן? כעין דאורייתא תקון, אזוי ווי מדאורייתא מוז זיין בייטאג, מוז דאס אויכעט זיין בייטאג. מה שאין כן ומר סבר, רבי אלעזר ברבי שמעון געהאלטן ניין לא דרשינן וביום, איך גיי נישט דרש'נען וביום, און אויב אזוי די איינציגסטע וואס די תורה פארלאנגט זאל זיין בייטאג, דאס איז ממש נאר די קינד וואס איז יעצט געבוירן און היינט איז די אכטן טאג, דעמאלס מוז עס זיין בייטאג. אבער יעדע אנדערע דארף נישט האבן קיין וביום, און אפילו אזעלכע דאורייתא'ס, וביום קען איך נישט צולייגן, איז מה דאך דער וואס איז נישט אויפן ריכטיגן טאג, ס'הייסט ס'איז נישט היינט די אכטן טאג, זאגט נישט די תורה ס'מוז זיין אויפן אכטן טאג, איז אוודאי נישט דער וואס זענען נאר מדרבנן, אוודאי זיי דארפן נישט זיין וביום. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן היות איך דרשן נישט די וביום, איז דער איינציגסטער וואס דארף עס יא האבן בייטאג זאגט רבי אלעזר ברבי שמעון, דאס איז נאר דער וואס איז פונקטליך אויפן אכטן טאג, דער רעשט דארף עס נישט האבן. איז מה דאך דער רעשט וואס זענען דאורייתא דארף עס נישט האבן, איז אוודאי דער וואס זענען נאר דרבנן דארף עס נישט האבן, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט רבי אלעזר ברבי שמעון, א יעדער איינער אחוץ א קינד וואס איז יעצט געבוירן און היינט איז די אכטע טאג, זאלסטו וויסן ס'איז פיין ס'מוז נישט זיין בייטאג, ס'קען זיין בייטאג ס'קען זיין ביינאכט קענסט עס מאכן ווען דו ווילסט. איז למעשה צוריק צו אונזערע מחלוקת וואס מ'האט דא געוואלט זאגן לגבי תרומה, צו א משוך מוז זיך יא גיין מל'ן צו נישט, מדאורייתא מדרבנן, אוודאי מל'ן מוז ער זיך, איז דאס א דין דאורייתא? ניין, לפי דעם איז דאס טאקע נישט קיין דין דאורייתא. יעצט למעשה די גמרא ברענגט א ראיה צו שיטת תנא קמא. שיטת תנא קמא וואס זיי האבן גע'דרש'נט די וביום, וואס די וביום זאגט מיר זאלסטו וויסן, אפילו ס'איז שלא בזמנה, נאכאלץ דארף מען עס מאכן בייטאג. זאלסטו וויסן, איך האב א אינטערעסאנטע מעשה פאר דיך, און לאמיר דאס ברענגען, דאס איז א ראיה צו שיטת תנא קמא, וואס זיי האלטן אז יעדע מילה מוז זיין אלעס בייטאג ווייל איך דרש'ן די ווארט וביום. זאגט אזוי, ווייל דיתיב רבי יוחנן, רבי יוחנן איז געזעסן וקא דריש און האט געדרש'נט און געזאגט אזוי, ווען עס קומט צו די דין פון נותר, לאמיר זאגן א מענטש האט געהאט א שלמים וואס האט מקריב געווען, איז נארמאל שלמים מעג מען דאך עסן פאר צוויי טעג מיט איין נאכט, איז לאמיר זאגן אזוי, זונטאג האט ער עס גע'שחט'ן, איז ער מעג עס עסן זונטאג בייטאג, די נאכט, און מאנטאג. די מינוט ס'קומט אן צו מאנטאג ביינאכט, דעמאלטס ווערט עס יעצט נותר. יעצט למעשה, דו גייסט נישט פארברענען מאנטאג ביינאכט, דו גייסט עס פארברענען נאר די קומענדיגע טאג, אויפן דינסטאג. ווי ווייס איך? ווייל די תורה זאגט מיר והנותר מבשר הזבח ביום השלישי, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, אויפן צוויי אויפן דריטן טאג ביום השלישי, פארלאנגט די תורה זאלסטו וויסן מ'דארף דאס גיין מאכן בייטאג. און פאר דעם זאגט רבי יוחנן, זאלסטו וויסן, נותר בזמנו, ווען איך גיי עס טאקע פארברענען אויפן דריטן טאג, דעמאלס אינו נשרף אלא ביום, מוז איך ווארטן ביז ס'ווערט לעכטיג אינדרויסן, ביז ס'ווערט ביום, און דעמאלס ערשט קען איך עס גיין פארברענען. שלא בזמנו, אויב האט זיך עס אבער פארשלעפט, דאס הייסט איך בין נישט געגאנגען אויפן דריטן טאג איך האב עס פארברענט, נאר וואס ליגט נאך אלץ ארום, דעמאלס זאלסטו וויסן, נשרף בין ביום בין בלילה, דעמאלס זאלסטו וויסן, מאכט נישט קיין חילוק ווען דו גייסט עס פארברענען, פארברען עס בייטאג, פארברען עס ביינאכט, דו האסט שוין ממילא פארפאסט דעם יום שלישי, אויב אזוי זאלסטו וויסן גייט שוין נישט אן וועלכע צייט פונעם טאג דו גייסט עס מאכן. אזוי האט רבי יוחנן געזאגט זיין דין. עס דערציילט די גמרא ואיתיביה רבי אלעזר לרבי יוחנן, רבי אלעזר האט זיך געשטעלט פאר רבי יוחנן, רבי אלעזר רעדט מען דא דעם די אמורא רבי אלעזר בן פדת וואס ער איז געווען א תלמיד פון רבי יוחנן, פרעגט ער צו זיין רבי רבי יוחנן, איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט דא, ווייל קוק אהער, די תורה זאגט אונז דאך, וביום השמיני ימול בשר ערלתו, און פון דעם לערן איך, אין לי אלא נימול לשמיני. ווייס איך okay, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ס'איז אנגעקומען היינט די אכטע טאג, יא מיר דארפן גיין מל'ן אויפן אכטן טאג בייטאג, שאין נימול אלא ביום, זעה איך קלאר די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, וביום השמיני, אויפן אכטן טאג, דאס הייסט אויפן אכטן טאג דווקא דעמאלס דארף איך גיין מל'ן. מנין לרבות לתשעה, ווי ווייס איך אז די תורה קומט מיר מרבה זיין אפילו ס'איז שלא בזמנה? דאס הייסט לאמיר זאגן היינט שוין די ניינטן טאג, מ'וועט שוין מסביר זיין וואס דאס מיינט צו זאגן, אדער לעשרה, מ'מל'ט דאס קינד אויפן צענטן טאג, אדער לאחד עשר אדער אויפן עלפטן טאג, אדער לשנים עשר אדער אויפן צוועלפטן טאג. ווי ווייס איך אין אזא סארט פאל אז די תורה פארלאנגט אויך אז ס'זאל זיין בייטאג? תלמוד לומר וביום, זאגט מיר די תורה א וביום, די תורה לייגט מיר צו דאס עקסטרא ו', וויל די תורה וויל די תורה זאגן זאלסטו וויסן, ס'איז נישט נאר דער וואס איז ממש אין אכטן טאג היינט, אפילו ס'איז שוין ניין, אפילו שוין צען, אפילו שוין עלף שוין צוועלף, זאלסטו וויסן ס'איז אלעס בסדר, מ'דארף גיין מאכן די מילה אויף בייטאג און נישט ביינאכט. איז ערשטנס די מינוט וואס איך זעה דאס, זעה איך גלייך פון די קשיא וואס האט דא געפרעגט, אז ער איז אויך געגאנגען מיט דעם מהלך, די ו' פון וביום, דאס גיי איך דרש'נען. so דאס איז גלייך לפי שיטת תנא קמא. און ממילא זאגט די גמרא, דו האסט מיר געוואלט ברענגען עפעס א ראיה, פון דא די וועג וואס ער האט דא געפרעגט צו זיין רבי רבי יוחנן, זעה איך אז ער איז געגאנגען מיטן זעלבן שניט, די ו', דאס גיי איך דרש'נען. איז לאמיר נאר קלאר מאכן דא פונקטליך וואס די ברייתא זאגט אונז. די ברייתא זאגט אונז מנין לרבות לתשעה. דאס הייסט אזוי, מען רעדט נישט דא סתם אזוי אז די טאטע האט געזאגט ער ווייסט וואס, איך האב נישט קיין צייט היינט אויפן אכטן טאג, מארגן די ניינטע טאג דעמאלטס וועל איך עס מאכן. נאר וואס די ברייתא רעדט אין א פאל וואס איך מוז גיין אפשטופן לתשעה, און דאס איז אין א פאל וואס די קינד איז געבוירן בין השמשות. היות די קינד איז דאך געבוירן בין השמשות, איז לאמיר זאגן איך ווייס, לאמיר זאגן עס איז געווען אויף א זונטאג, זונטאג בין השמשות איז געבוירן, האב איך א ספק, איז די קינד געבוירן פאר זונטאג, עט די ברית זיין זונטאג קומענדיגע וואך. קען אבער זיין די קינד איז געבוירן מאנטאג, ווייל ס'איז בין השמשות קען זיין שוין די נעקסטן טאג, דארף די ברית נאר זיין די מאנטאג קומענדיגע וואך. יעצט למעשה גיין מאכן די ברית אויף זונטאג קומענדיגע וואך קען איך נישט ווייל אפשר איז דאך געווען מאנטאג. so וואס איך מוז טון איך מוז טאקע מאכן די ברית אויף א מאנטאג. קומט אויס די קינד איז געבוירן זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג, שבת, זונטאג, מאנטאג. קום איך אן יעצט צו ניין טעג. די זעלבע זאך איז אויכעט ווען ס'קומט צו עשרה. וואס טאמער די קינד איז געבוירן ערב שבת בין השמשות? איז וואלט איך קלאר געוואוסט די קינד איז געבוירן פאר פרייטאג, וועל איך גיין מל'ן די קינדער פאר פרייטאג. ווייס איך קלאר די קינד איז געבוירן אויף א שבת, וועל איך גיין מל'ן אויף א שבת. נו דא היות איך ווייס נישט קלאר איז עס פרייטאג געווען שבת, איז שבת קען איך נישט גיין מל'ן. ווייל קען זיין ס'איז געווען פרייטאג, פרייטאג קומענדיגע וואך קען איך נישט גיין מל'ן ווייל קען זיין ס'איז געבוירן אויף שבת, מוז איך ווארטן אויף זונטאג. קומט אויס כ'האב יעצט געווארט צען טעג. די זעלבע זאך איז אויך לאחד עשר. אז וואס לאמיר זאגן די זעלבע מעשה די קינדער געבוירן ערב שבת, בין השמשות, איז ווייטער, פרייטאג קומענדיגע וואך קען איך נישט גיין מל'ן, שבת קומענדיגע וואך קען איך נישט גיין מל'ן. איז איי גיי מל'ן זונטאג? יא אבער זונטאג פונקט איז יום טוב. אז ס'איז יום טוב דארף איך ווארטן ביז מאנטאג. אה דעמאלטס האסטו געווארט 11 טעג. אדער לשנים עשר, ווי קען זיין שנים עשר? די זעלבע זאך נאכאמאל. לאמיר זאגן ס'איז געבוירן ערב שבת בין השמשות, פרייטאג קומענדיגע וואך קען איך נישט גיין מל'ן, שבת קומענדיגע וואך קען איך נישט גיין מל'ן, זונטאג קען איך נישט גיין מל'ן, מאנטאג קען איך נישט גיין מל'ן, דו ווייסט פארוואס? ווייל ס'איז גראדע צוויי טעג ראש השנה. איז קען איך נאר גיין מל'ן דינסטאג. אויב אזוי קומט אויס כ'האב געווארט 12 טעג. און אויף דעם זאגט ער מיר ניין ווי ווייס איך אין אזא סארט פאל אז מ'גייט טאקע ווארטן, אבער שפעטער ווען איך מאך דעם ברית גיי איך עס מאכן ביום. זאגט ער תלמוד לומר זאגט מיר די תורה וביום. די תורה לייגט מיר צו דאס ו', אזוי ווי תנא קמא האט עס גע'דרש'נט, די ו' זאגט מיר זאלסטו וויסן איך גיי דא צולייגן אז אפילו איינער וואס זיין ברית איז נישט אויף צייט, זאלסטו וויסן מען דארף גיין מאכן די מילה בייטאג. איז גראדע האבן שוין דא אונזער ראיה וואס מען האט געדארפט האבן. אבער לאמיר אויספירן דארטן, מיט איך האלט דא אינמיטן א מעשה וואס דער תלמיד פרעגט דעם רעבן, און זאגט ער ווייטער צו זיין רבי רבי יוחנן, ואפילו למאן דאמר, אפילו למאן לפי דער וואס האט געהאלטן לא דריש ו', יענץ האבן דאך אויך געהאט ביי אונז יעצט רבי אלעזר ברבי שמעון, וואס ער זאגט ניין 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 דעם ו' דרשנ'ט מען נישט, זאלסטו וויסן, זאגט ער, ו' וה' דריש, ווען די תורה זאגט אונז א ו' מיט א ה', דאס דארף מען יא דרשנ'ען, און פאר דעם די תורה זאגט אונז דאך והנותר מבשר הזבח, ווען די תורה לייגט מיר צו א ו' מיט א ה', דאס דארף איך שוין זעכער דרשנ'ען, און אויב אזוי דאס דארף איך אוודאי דרשנ'ען, קומט דאך אויס, די תורה אליין זאגט מיר זאלסטו וויסן, אפילו דו ביסט נישט געווען אויף צייט ביום השלישי, והנותר זאכן וואס האבן זיך פארשפעטיגט, דאס איז אויך ביום השלישי, דאס דארף איך אויך גיין דעמאלס גיין פארברענען, נאר ביום און נישט ביינאכט. אין אנדערע ווערטער, רבי יוחנן האט געזאגט זאלסטו וויסן, ווען ס'קומט צו נותר, נותר אויפן דריטן טאג דארף מען מאכן בייטאג. ס'איז אדורכגעגאנגען די דריטן טאג קענסטו שפעטער פארברענען ווען דו ווילסט. פרעגט אים רבי אלעזר בן פדת, וואס עפעס? די תורה זאגט אונז דאך די ו' ה' עקסטרע, והנותר, וואס דאס דארף מען דאך אוודאי דרש'נען. ליגט דאך אין דעם אז די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן אפילו זאכן וואס האבן זיך פארשפעטיגט, זיי דארפן אויכעט זיין ביום. נו אויב אזוי ווי קענסטו מיר קומען זאגן, נאר אויף צייטן דארף איך פארברענען בייטאג, ווען די תורה אליינס לייגט מיר צו די ו' ה' און זאגט מיר ניין זאלסטו וויסן ביינאכט קען איך קיינמאל נישט פארברענען, אפילו איז שוין אדורכגעגאנגען די ריכטיגע צייט. פרעגט אויף זיין רבי רבי יוחנן לכאו' וואס דו האסט געזאגט שטימט נישט. און גראדע אישתיק, רבי יוחנן האט מסכים געווען און געבליבן שטיל, יא, איך נעם אן דיין טענה, דו ביסט זייער גערעכט. איז די גמרא דערציילט אז בתר דנפק נאכדעם וואס רבי אלעזר בן פדת איז ארויסגעגאנגען, אמר ליה רבי יוחנן לריש לקיש, רבי יוחנן האט זיך ארויסגעדרייט צו ריש לקיש און ער זאגט צו אים, ראיתי לבן פדת שיושב ודורש כמשה מפי הגבורה, דו ווייסט איך האב אזוי הנאה געהאט מיין תלמיד רבי אלעזר בן פדת, די וועג וואס ער דרש'נט די פסוקים, ו' מיט ה', דאס קען איך יא דרש'נען, ס'איז סאונדס ווי ער רעדט דא פון א תנא, כאילו וואס די תנא תנאים זענען דאך אלעס תורה שבעל פה וואס זיי האבן געלערנט פון משה רבינו, so ס'sound ווי ער ברענגט די תורת משה רבינו, און ער איז דאך נאר אן אמורא, און לכאו' ס'איז זיין אייגענע idea דאס געווען, זיין אייגענע דרוש, איך בין זייער נתפעל די וועג וואס ער לייגט עס אראפ, די וועג וואס ער האט עס גע'דרש'נט. אמר ליה ריש לקיש, האט ריש לקיש געזאגט צו רבי יוחנן, נא, וואס, דידיה היא, דו האסט געמיינט דאס איז זיין אייגענע שטיקל תורה? ס'איז נישט זיינס א חידוש דאס, מתניתא היא, דאס איז א ברייתא. פרעגט רבי יוחנן צו ריש לקיש, היכא תנא לה, ווי, איך קען נישט צו זאגן אזא ברייתא, איך ווייס נישט צו זאגן פון אזא סארט מקור, ווי האט מען דאס געלערנט? האט ריש לקיש אים געזאגט, בתורת כהנים. נפק איז ארויסגעגאנגען, תניא בתלתא יומי, אין דריי טעג האט ער געלערנט גאנץ תורת כהנים, דאס הייסט אינגאנצן אויסווענדיג געלערנט די גאנצע תורת כהנים כדי צו קענען טאקע אלע ברייתות, שפעטער וסברה בתלתא ירחי, און שפעטער זיך אריינגעלייגט ריכטונג אין דעם, דאס האט ער געמאכט איבער די נעקסטע דריי חדשים. דאס מיינט צו זאגן, ערשט האט מען עס געלערנט אויסנווענדיג, נאכדעם וואס מען עס קען געהעריג אויסווענדיג, יעצט קען מען אריינגיין אין די סברות, לאמיר עס אדורכארבעטן, לאמיר פארשטיין טאקע יעדע זאך, און דאס כדי, געזען א זאך וואס איך קען נישט, גלייך איז ער געלאפן, האט ער עס אנגעהויבן צו לערנען. איז גייען מיר יעצט באמת צוריק אויף א זאך וואס מען האט שוין פריער געהאט דערמאנט. אויף עין א' און ב' האבן מיר שוין גערעדט פון איינער וואס איז א ערל. און מען האט גערעדט וואס איז זיין הלכות, וואס קען ער יא טון, איז יא מותר בתרומה נישט מותר. יעצט גייען מיר גיין צו אויך א ענליכע נושא. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רבי אלעזר זאגט רבי אלעזר אזוי, ערל שהזה. ווען איך זאל האבן א ערל וואס ער האט געשפריצט די אפר פרה אדומה אויף איינער וואס איז טמא. דאס הייסט אזוי, מיר ווייסן דאך, א מענטש איז געווארן טמא למת, כדי זיך קענען מטהר זיין, דארף ער האבן אפר פרה אדומה. מען שפריצט אויף אים אויפן דריטן טאג, אויפן זיבטן טאג, שפעטער גייט ער זיך טובל'ן און ביינאכט וועט ער ווערן טהור. און די שאלה איז ווער מוז דער זיין וואס גייט שפריצן? און מער דא די שאלה איז, וואס איז ווען יענער איז א ערל, יענער האט זיך קיינמאל נישט גע'מל'ט, מאכט אים דאס קיין נישט קיין גוטער קאנדידאט צו קענען טון די פעולה? אזוי זאג איך דיר ניין, ער איז א ערל, אין הכי נמי, אבער א כשר'ע איד איז ער, ערליכע איד איז ער. כ'ווייס ער האט נישט קיין מעלה ווייל זיינע ברידערס האבן זיי אלע געשטארבן. וואס די מעשה זאל נאר זיין, דאס מיינט צו זאגן, די פאקט וואס ער איז א ערל, מאכט דאס אים אויס קאנדידאט צו גיין שפריצן פרה אדומה אויף מענטשן וואס זענען טמא, אדער ניין ער איז נאך אלץ okay? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רבי אלעזר זאגט רבי אלעזר, ערל שהזה, ווען א ערל האט מזה געווען די אפר פרה אדומה, זאלסטו וויסן, הזאתו כשרה, זיין הזאה וואס ער האט געמאכט איז כשר. מידי דהוה אטבול יום, זייער ענליך צו א טבול יום. טבול יום לאמיר זאגן איז איינער וואס האט אנגערירט א שרץ, ער איז געווארן טמא, איז ער געגאנגען אין מקווה, ער איז שוין בעצם האלב טהור, אבער דאך נישט, ער דארף ווארטן ביז הערב שמש. פון נאכן מקווה ביז ער האט געהאט הערב שמש ווערט אנגערופן א טבול יום. איז דער טבול יום אף על פי שאסור בתרומה, כאטשיג וואס נאכדעם וואס ס'איז שוין געווען אין מקווה, ס'איז אבער נאכנישט געווען הערב שמש, זאלסטו וויסן, ער טאר נישט עסן תרומה, ער טאר נישט אנרירן תרומה, דאס הייסט ער מיט תרומה קלאפט נישט צוזאמען, נאך אלץ כשר בפרה. דאך איז ער א גוטער קאנדידאט צו קענען גיין מאכן די גאנצע פעולות מיטן קרבן מיטן מיטן פרה אדומה, ער קען שפריצן פון פרה אדומה. איי דו ביסט דאך א טבול יום, איך ווייס אבער טבול יום שטערט נישט. וויל די גמרא זאגן די זעלבע זאך איז דא אויכעט. דו האסט דא א מענטש וואס אין הכי נמי איז א ערל, מיט תרומה קלאפט ער נישט צוזאמען, אבער די פאקט וואס א מענטש גייט נישט צוזאמען מיט תרומה, דאס מיינט נאכנישט אז דאס קען נישט אז ער קען גארנישט נישט טון מיט פרה אדומה. און פון דעם וויל ער זאגן זאלסטו וויסן, אזוי ווי דארטן ביי די טבול יום, אין הכי נמי מיט תרומה קלאפט ער נישט אבער פרה אדומה איז דאס נישט קיין סתירה דערמיט, ער קען יא ארבעטן מיט פרה אדומה, איז דא אויך זאלסטו וויסן אונזער ערל, ער קלאפט טאקע נישט מיט תרומה, ער טאר נישט עסן תרומה, אבער וואס יא פרה אדומה דאס קען ער יא טון. און אויף דעם וואס די גמרא וויל עס אפפרעגן, די גמרא פרעגט וואס עפעס? לכאו' קען מען דא אביסל מחלק זיין, ווייל מה לטבול יום שכן מותר במעשר, א טבול יום מעג עסן מעשר שני, ער מעג צורירן מעשר שני, דאס הייסט ער האט נישט קיין פראבלעם מיט מעשר שני, מה שאין כן דער מענטש וואס איז אבער א ערל, ער מעג נישט עסן קיין מעשר שני, ער מעג עס אפשר צורירן, אבער עסן מעג ער נישט, און פאר דעם זאגט די גמרא לכאורה ווי קענסטו מיר צוזאמשטעלן די ערל מיטן טבול יום, דו זעסט דאך אויף אנדערע פלעצער האבן זיי אויך אנדערע סארט דינים, ווי למשל ווען עס קומט צו מעשר שני, די ערל ער מעג נישט עסן מעשר שני, טבול יום מעג יא עסן מעשר שני, און לכאורה אויב אזוי קענסטו זאגן ס'איז דא א חילוק צווישן זיי צוויי, און אויב אזוי ווען ס'קומט צו פרה אדומה איז אויך דא א חילוק. אויף דעם זאגט די גמרא וואס עפעס, וואס פאר טענה דאס? אטו אנן לאכילה קאמרינן? אויב ווילסט מיר דא ברענגען עפעס לגבי עסן, און זאגן okay, אזוי ווי דער קען דא עסן, אדער דא נישט, מילא אויב אלעס דרייט זיך ארום דעם עסן, קענסטו זאגן okay, אבער קוק ס'איז דא א חילוק לגבי עסן ווען ס'קומט צו מעשר שני, קענסטו טענה'ן okay, קענסט נישט מאכן דעם צושטעל. אבער דא רעדט מען דאך נישט פון עסן. קיינער וויל נישט גיין עסן פרה אדומה. דא איז זיך נאר די שאלה קען איך זיך מטפל זיין מיט פרה אדומה צו נישט. און פאר דעם זאגט ער אנן לנגיעה קאמרינן, אונזערע שאלה איז דאך נאר לגבי אנרירן. און לגבי אנרירן, הגם איך האב אנגעהויבן מיט א מה מצינו, באמת קען איך דא מאכן א קל וחומר, און לאמיר אויסשמועסן דעם קל וחומר ווי די גמרא איז עס מסביר. זאגט די גמרא אזוי, לכאו' די קל וחומר קען גיין אזוי, ומה טבול יום, מה דאך די טבול יום וואס ער איז מער חמור'דיג, שאסור בנגיעה דתרומה, אין זיין מצב יעצט וואס ער איז א טבול יום, ער שטייט שוין נאכן מקווה, אבער פאר הערב שמש, נישט נאר וואס ער מעג נישט עסן תרומה, ער מעג אפילו נישט צורירן תרומה. נאך אלס זאלסטו וויסן מותר בפרה, מעג אבער אנרירן פרה אדומה, ער קען זיך פארען דערמיט, קען מאכן מיט דעם וואס ער וויל. ערל שמותר בנגיעה, דער ערל וואס ער איז נישט טמא, ער גראדע נישט קיין גע'מל'טער מענטש, איז אפשר האט ער א פראבלעם מיט עסן, אבער אנרירן, אוודאי מעג ער. אויב איז אז ער מעג אנרירן תרומה, אינו דין שמותר בפרה, איז דאס נישט קיין קל וחומר, אז זאלסטו וויסן ווען עס קומט צו תרומה, ווען עס קומט צו פרה אדומה, אוודאי מעג ער צורירן. דאס הייסט לאמיר פשוט מאכן א קל וחומר. מה דאך דער טבול יום וואס עסן תרומה, מילא מעגסט נישט, און לאז אפ דעם עסן, אנרירן תרומה מעגסטו נישט, מעגסטו אבער צורירן פרה אדומה, איז אוודאי דער ערל וואס ער מעג יא צורירן תרומה, איז אוודאי און אוודאי מעג ער אויך צורירן די פרה אדומה. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, די מינוט וואס איך האב דא א קל וחומר, קענסט נישט קומען טענה'ן אה אבער ס'איז דא חילוקים. איך ווייס, איך קום נישט מיט א מה מצינו. ווען איך קום דיר רעדן צו א מה מצינו שפראך, אזוי ווי דו טרעפסט דא, דארפסט אריבערנעמען דעם דינים דא, קען איך זאגן okay, אבער די צושטעל איז נישט קיין גוטע צושטעל ווייל קוק אויף א צווייטן פלאץ איז דא חילוקים. אבער אויב גיי איך פשוט מיט טעם קל וחומר, דעמאלס וואס האסטו דארטן א טענה אז דא אנדערע דינים? פיין, ס'מאכט נישט אויס. די קל וחומר איז א גוטן קל וחומר. און אויב אזוי וואלט איך געדארפט זאגן זאלסטו וויסן, דער ערל קען זיך גיין מטפל זיין מיט פרה אדומה, קל וחומר פון איינער וואס איז א טבול יום. אויף דעם זאגט די גמרא, ביסט גערעכט טאקע, תניא נמי הכי, אזוי האט מען טאקע געלערנט אין א ברייתא, ערל שהזה הזאתו כשרה, ווען א ערל זאל מאכן די הזאה פון פרה אדומה, זאלסטו וויסן זיין הזאה איז א כשר'ע הזאה. און נאך מער ווי דאס, ומעשה היה והכשירו חכמים הזאתו, זאלסטו וויסן ס'איז טאקע געווען אזא סארט מעשה, און מ'האט טאקע מתיר געווען, יא ער איז טאקע געווען א ערל, אפשר נישט די בעסטע קאנדידאט ווייל דו זעסט דאך דא והכשירו חכמים, כאילו מ'האט זיך געדארפט אביסל טראכטן איז דאס יא גוט נישט גוט, אבער וואס זאלסטו וויסן למעשה הזאתו איז א כשר הזאה. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט, לאמיר דיר פרעגן א קשיא אויף דעם. דו זאגסט מיר יעצט מיט א גלאטקייט, מיט א פשוט, מיט א פשטות, זאלסטו וויסן א מענטש איז א ערל, ער קען גיין שפריצן פרה אדומה. און אין אנדערע ווערטער ווען איך זאג דו קענסט גיין שפריצן פרה אדומה, מיינט עס נישט נאר דאס שפריצן פרה אדומה, דאס מיינט זיך מטפל זיין מיט דעם אויכעט, צוגרייטן פרה אדומה, מאכן אלע זאכן וואס מען דארף מאכן ביז אהין. אויף דעם לאמיר דא ברענגען א ברייתא. מיתיבי, די ברייתא זאגט אונז, טומטום שקידש, ווען דער טומטום איז געווען איינער וואס האט צוגעגרייט די גאנצע פרה אדומה. וואס איז די פראבלעם פונעם טומטום? איך בין נישט זיכער איז ער א מאן צו איז ער א פרוי. ס'איז מכוסה, ס'איז צוגעדעקט דארטן דעם חלק צו זען וואס ער איז. יעצט איז ער געגאנגען און ער האט אבער צוגעגרייט פרה אדומה. איז די הלכה איז קידושיו פסול, וואס ער האט דא צוגעגרייט איז פסול, מפני שהוא ספק ערל, ווייל ס'קען דאך זיין ער איז א מאן, על הצד ער איז א מאן איז דאך נישט קיין גע'מל'טע מאן, וערל פסול לקדש, און א ערל איז פסול לקדש זיין. אבער ואנדרוגינוס, אויב איז ער אבער אנדרוגינוס, דאס מיינט ער האט ביידע סימנים, און די סימני זכרות איז א גע'מל'טע, יעצט ער געגאנגען שקידש האט מקדש געווען, קידושו כשר זאלסטו וויסן יא קידושיו זיינס דאס איז okay. ווייל ממה נפשך, איז ער א מאן, נו ער איז דאך א גע'מל'טע, איז ער א פרוי, א פרוי מעג עס אויכעט צוגרייטן, און פאר דעם זאגט מען די ברייתא זאלסטו וויסן, די אנדרוגינוס ביי אים דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. קומט רבי יהודה און ער איז זיך חולק. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, אף אנדרוגינוס שקידש, קידושיו פסול, פסולים, זאלסטו וויסן, ווען די אנדרוגינוס מאכט די הכנות, ער גרייט אלעס צו פאר פרה אדומה, זאלסטו וויסן ס'טויגט נישט, ס'איז פסול, מפני שספק אשה, ווייל ער איז דאך למעשה א צד אישות אין זיך. א ספק על כל פנים, ואשה פסולה מלקדש, און א פרוי זי איז פסול צו מלקדש זיין, ער קריגט זיך מיט תנא קמא. די פריערדיגע מאן דאמר האט געהאלטן א אשה מעג צוגרייטן, ער האט געהאלטן ניין מען מעג נישט צוגרייטן. אויף דעם קומט די גמרא צו צו די קשיא. אונז האבן מיר פריער געזאגט זאלסטו וויסן, א ערל, אה ער איז פיין ער קען מזה זיין, אין אנדערע ווערטער ער מעג זיך פארן דא מיט פרה אדומה, אבער לכאורה דא שטייט דאך קלאר קתני מיהא, דא שטייט דאך אבער קלאר אז ערל, וספק ערל, סיי אז עס איז קלאר אז ער איז א ערל, אדער ער איז א ספק ערל, פסול מלקדש, איז ער פסול צו זיין מקדש. און ווייטער, הגם דא טאקע די לשון איז מקדש, און פריער האב איך גערעדט פון הזאה, די גמרא האט פארשטאנען דאס איז אלעס איין זאך, הזאה, מקדש זיין, דאס איז אלעס די זעלבע זאך. און פאר דעם פארשטיי איך נישט, אונז האבן ביז יעצט געהאט געלערנט אז איינער וואס איז א ערל, יא געזונטהייט קענסט שפריצן דו קענסט אלעס מאכן, קל וחומר ווי ווייס איך? פון איינער וואס האט טבול יום, און דא אויף איינמאל זעה איך ניין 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 ס'נישט דא אזא זאך א ערל איז פסול. איז אמר רב יוסף זאגט רב יוסף, לאמיר דיר מסביר זיין, דו האסט טאקע דא געהאט א ברייתא וואס זאגט אז ס'איז פסול, אבער האי תנא תנא דבי רבי עקיבא היא, דאס איז א תנא וואס האט זיך געדרייט אין בית מדרש פון רבי עקיבא, דאס הייסט ער גייט לפי שיטת רבי עקיבא, דמרבי ליה לערל כטמא. וואס ער האט מרבה געווען און האט געזאגט זאלסטו וויסן א ערל האט א דין ווי טמא אויף זיך, דתניא רבי עקיבא אומר, איש איש לרבות הערל, די תורה זאגט אונז דאך א דאפעלטע לשון איש איש, האבן מיר שוין דערמאנט עטליכע מאל, זאגט רבי עקיבא וואס ליגט אין איש איש? א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט. און דארטן גראדע האבן עס גענוצט לגבי אנדערע דינים, לגבי עסן תרומה, אבער על כל פנים דא זעה איך דאך קלאר אז די תורה זאגט מיר איש איש, ווער איז דאס דער ערל, און איך לייג אים צוזאם מיט דעם גאנצן פסוק פון טמא. זאגט רבי עקיבא, דער ערל האט א געהעריגע דין ווי א טמא'נער מענטש. וואס מיינט האט א דין ווי א טמא'נער מענטש? אז דו ביסט נישט קיין גע'מל'טע, דו ביסט א טמא'נער מענטש וואס גייט יעצט ארום. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען דו ווילסט יעצט גיין עסן תרומה, נישט נאר וואס דו מעגסט נישט עסן תרומה, ווי מיר ווייסן דאך, מ'האט שוין געלערנט פונעם פסוק, נאך מער ווי דאס ווייל דו ביסט א טמא'נער מענטש, דו האסט א דין ווי א טמא'נער מענטש, און פאר דעם נישט נאר וואס דו מעגסט נישט עסן תרומה, נאר אפילו צורירן צו תרומה מעגסטו אויכעט נישט. און פאר דעם, אונז האבן פריער געוואלט מאכן א קל וחומר, מה דאך די טבול יום וואס מעג נישט צורירן צו תרומה, מעג אבער גיין זיך פארן מיט פרה אדומה, איז קל וחומר די מענטש וואס איז א ערל וואס מעג יא צורירן תרומה, מעג ער זיך גיין פארן מיט פרה אדומה. לפי רבי עקיבא אבער, די מענטש וואס איז א ערל, טאר זיך נישט גיין אנרירן תרומה, אה דו טארסט נישט אנרירן תרומה, איז די גאנצע קל וחומר צעפאלט. און פון דעם פארשטיי איך טאקע אז איך האב נישט אזא קל וחומר, קומט דאך ווייטער אויס אז א מענטש וואס איז א ערל טאר נישט גיין צורירן צו פרה אדומה, ווייל איך האב נישט קיין קל וחומר. און אויב אזוי שטימט עס זייער גוט טאקע מיט די ברייתא. און פאר דעם ענטפערט די גמרא אין א nutshell, דו האסט טאקע צוויי ברייתות, איין ברייתא זאגט מיר יא די ערל איז okay דערמיט, די אנדערע ברייתא זאגט ניין ס'איז נישט okay. ביסט גערעכט טאקע, ווייל די צווייטע ברייתא וואס איז נישט okay, דאס איז אלץ בשיטת רבי עקיבא, לפי רבי עקיבא האב איך נישט קיין קל וחומר, לפי רבי עקיבא ביסט גערעכט טאקע די ערל קען זיך נישט גיין פארען מיט די גאנצע פרה אדומה מעשה. נאר אמר רבא, טענה'ט רבא, הוה יתבינא קמיה דרב יוסף, איך בין געזעסן פאר רב יוסף, וקשיא לי, און מיר האט דעם תירוץ וואס מ'האט דא געגעבן צו זאגן אה דאס גייט לפי שיטת רבי עקיבא, רבי עקיבא האלט אז יעדע ערל איז א טמא'נער מענטש, דאס האט מיר זייער שטארק געבאדערט, פארוואס? ווייל לא לישתמיט תנא וליתני הערל והטמא. ולימא רבי עקיבא היא. אז מען קוקט אדורך משניות'ן וואס מען רעדט דארטן, א מענטש רירט אן פון מגע טמא זיין, א מענטש איז טמא וואס ער רירט צו וואס די הלכות זענען, תוצאות זענען. ווען מיר זאגן יעצט א אינטערעסאנטע חידוש, אז לפי רבי עקיבא, א מענטש וואס איז נישט, א מענטש וואס איז א ערל, א נישט קיין גע'מל'טע מענטש, האט ממש א דין אזוי ווי א טמא'נע מענטש, וואלט ערגעץ ווי אין משניות וואלט געדארפט שטיין, הערל והטמא, די תוצאה איז כך וכך, ווייל דאס איז שיטת רבי עקיבא. וואס הייסט צו זאגן? ס'איז בעצם אזא fundamental דין אז יעדע ערל איז ממש אזוי ווי א טמא'נער מענטש, ערגעץ וואלט עס געדארפט שטיין צוזאמען, א מענטש וואס איז א ערל, א מענטש וואס איז טמא, זיי צוויי האבן די דינים וואס whatever דארט מ'רעדט פון, עס זיין די תוצאה. די פאקט וואס מ'זעט נישט אזא סארט משנה, זע איך אז רבי עקיבא איז נישט געגאנגען אויף אזוי ווייט צו זאגן אז דאס איז ממש א טמא'נער מענטש. און אויב אויב האט ער נישט ממש געהאלטן אזוי ווייט אז דאס איז א טמא'נער מענטש, איז אויב אזוי דארף איך פארשטיין יעצט למעשה ס'איז דא דא א קל וחומר, ער מעג לכאורה צורירן, איז פארוואס זאגט מיר די ברייתא דא ניין, פרה אדומה האסט נישט קיין שייכות צו? אלא מאי מוז זיין אז אין הכי נמי די צווייטע ברייתא זאגט מיר א ערל קען נישט גיין זיך פארען מיט פרה אדומה, אבער נישט ווי דו האסט געוואלט זאגן אה ווייל רבי עקיבא און ער האלט ממש די מענטש איז טמא, ווייל דאס קען נישט זיין, אויב דאס וואלט געווען די סיבה וואלט איך ערגעץ דארף זעהן עפעס א משנה ברענגט עס ארויס. אלא מאי די פאקט וואס איך זעה נישט אזא משנה, זאלסטו וויסן, דו ווילסט קומען מחלק זיין פארוואס די ברייתא האט געהאלטן אז א מענטש וואס איז א ערל קען זיך נישט גיין פארען מיט פרה אדומה, אין contradiction וואס מ'געלערנט מיט די ערשטע ברייתא, איז ווייל די ברייתא האט געהאלטן א עקסטערע זאך. די ברייתא האט געהאלטן אז ס'איז דא עקסטערע חומרות וואס מ'האט געמאכט ביי פרה אדומה. באמת, א ערל וואלט געמעגט, נאר היות פון איין זייט מען דאך גאר שטארק מתיר ביי פרה אדומה, וואס מען שיקט אפילו א טבול יום דארטן, ווי מען האט שוין געלערנט מסכת יומא האט מען שוין גערעדט פון דעם, געוויסע שפעציעלע קולות וואס מען לייגט ארויף ביי פרה אדומה, פון די אנדערע זייט מאכט שפעציעלע חומרות. איז די ברייתא האט געהאלטן אז דאס איז איינע פון די חומרות וואס איך לייג צו, זאלסטו וויסן א מענטש וואס איז א ערל קען זיך נישט גיין פארען מיט פרה אדומה. און פאר דעם האב איך דא טאקע צוויי ברייתות, איין ברייתא זאגט מיר ניין ווי אונז האבן אנגעהויבן דערמיט, א ערל איז נישט קיין שום פראבלעם, ער קען זיך פארען מיט פרה אדומה, נישט דא קיין שפעציעלע חומרא, ווייל למעשה ער איז א ערל אבער קיין טמא'נע מענטש איז ער נישט, און די צווייטע ברייתא געהאלטן אלס חומר, נאר אלס חומר פון פרה אדומה, זאלסטו וויסן, א ערל, דו קענסט זיך נישט מטפל זיין. שטימען די צוויי ברייתות? ניין ס'שטימט טאקע נישט. אבער צו זאגן ווייל ס'גייט לפי רבי עקיבא און רבי עקיבא האלט אויף אזוי ווייט, עד כאן דאס וויל איך דיר נישט זאגן. אויף דעם פרעגט גמרא ולא, איז עס טאקע אמת נישט דא ערגעץ אזא משנה וואס דערמאנט טאקע דעם ערל צוזאמען מיטן טמא? ס'איז דאך יא דא, והא קתני הערל והטמא פטורים מן הראייה, דארטן זיי מוזן שיקן דעם קרבן ראייה, שאלה לגבי עולה רגל זיין, על כל פנים ס'איז דא דינים וואס דארטן שטייט לגבי עליה לרגל, לגבי מקריב זיין קרבנות פאר יום טוב, שטייט דארטן צוזאמען הערל והטמא, זעהסט דאך יא לכאורה אז ס'ווערט צוזאמען דערמאנט, וואס זאגסטו מיר אז נישט? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, התם משום דמאיס, דאס איז א שפעציעלע דין אלס מאוס, האט גארנישט צו טון מיט טומאה, און פון דעם טאקע שטייט צוזאמען זאלסטו וויסן וואלסט אפשר געמיינט אז די ערל דארף יא קומען עולה רגל זיין, ער דארף יא שיקן א שליח צו גיין מקריב זיין זיינע קרבנות, קא משמע לן ניין אלס מאוס נישט, אבער מיט טומאה האט ער עס גארנישט איינגעלייגט. און היות אין די קאנטעקסט פון טומאה זעה איך טאקע נישט אז ערל מיט טומאה ווערט צוזאמען דערמאנט, זעהסטו פון דא אז דאס איז נישט געווען דווקא זיין שיטה אז ס'איז געהעריג ווי א טמא'נער מענטש. און פאר דעם זאלסטו וויסן, די סיבה פארוואס די ברייתא האט מיר דא געזאגט אז א ערל קען זיך נישט גיין מטפל זיין מיט פרה אדומה, האט נישט צו טון מיט טומאה, ס'איז פשוט א שפעציעלע חומרא וואס מ'האט געמאכט ביי פרה אדומה. און פאר דעם טאקע ביסט גערעכט מ'האט געהאט צוויי ברייתות, צוויי ברייתות שטימען נישט, ביסט גערעכט, איין ברייתא געהאלטן ס'איז דא א חומרא, און די אנדערע ברייתא געהאלטן ניין ס'פעלט נישט אויס צו גיין אויף אזוי ווייט, און א ערל קען זיך יא גיין מטפל זיין מיט פרה אדומה.